Sawltak a lian 16na a muntak hong sim ning in ah. Tua nung ciangin thungetna mun, okay. Ama tote summet ngah nading lamet om nawn lo cih a theih ciangun Paul le Silas man uh a, khua ukte mai-ah sumbuk lamah a paipih uh hi. Thukhen mangte kiangah a tun uh ciangin, hih mite in Judah mi hi napi-in kote khua hong bawlsia uh a, Rom mite eite in i san ding le i zuih dinga kilawm lo ngeina thute hong hilh uh hi, ci-in a ko uh hi. Mihonpite in amau langkhatah ding uh a, thukhen mangte in amau puan balkekin ciangpum tawh sat nadingin thu a pia uh hi. A tampi a liam khit uh ciangin phatakpi na cing un, ci-in thong ukpa vaikhakin thong sungah a khum uh hi. Thong ukpa in tua banga a vaikhakna thu a ngah tak ciangin thong tawngnung sungah khumin amau khe ah kol a bulh hi. Zankim laitakin Paul le Silas in thu ngenin Pasian min phatin la sa uh hi. Thongkia mite in a ngaih laitakun thakhatin zin nakpi linga, thong inn bulte linga, kongkhak khempeuh kihongin mi khempeuh kisutkhia uh hi. Thong ukpa tho a, kongkhakte honsa om a muh tak ciangin, thongkiate khempeuh suakta khin hi, ci-in a up manin a namsau a paidok a, amah mah kithat dingin a kisa hi. Ahi hangin Paul in, nang tungah bangmah hih kei in, kote khempeuh ka om uh hi, ci-in nakpi takin kiko hi. Thong ukpa in meivak a nget khit ciangin lut pahin Paul le Silas mai-ah khe bokin launa tawh lingin amah in amaute inn pua lamah a paikhiatpih khit ciangin, tote aw, gupna ka ngah nadingin bang ka hih ding hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, Jesu Khrist na up leh nang tawh na innkuanpihte gupna na ngah ding uh hi, ci-in ama kipan a innkuanpihte Topa thu a hilh uh hi. Tua nai laitakin thong ukpa in Paul le Silas a kisatna man munte sawpsak khit ciangin amah le a innkuanpihte thakhatin kibaptais uh hi. Ama in a lutpihin an vakin Pasian a up manin innkuanpihte khempeuh a lungdam uh hi. Topa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Tuni-in ah innkuan, tu zingin ah innkuan nih thu en hang a, tuni-in ah innkuan thum sau lo lo-in ah gen sawm ni-in ah, Philippi kici pawlpi hong kipatna pen tua i simna mun mah pan a hong kipan hi pah in ah, a pawlpi upapi ding khawng mah in ah tua thongcingpa zong amah na kihel pah hi leh kilawm hi. In ah, sawltak Paul in Philippi pen, ahih kei leh Philippi pawlpi pen ama gimna tawlna mah tawh a muhkhiat khat ahih manin ah, itna tuam, ahih kei leh phawkna tuam in ah na na phawkin zong na it phadiak hi. Hih lai-a Rom galkap tumsa, ahih kei leh a pensen kicite, tuate tektek pen thongcing ding bekin ah zang uh hi. Thongcing pen tua Rom galkap a a pang khin, tua banga Rom ukna nuai-a Rom in ah a muan mahmahte bek pen thongcing ahih manin ah, hih lai-a thongcingpa zong Rom galkap lui hi dingin ah kilamen hi. Bek lo-in ah i lai i et tak ciangin Paul le Silas a sat mite lakah zong amah kihel kha thei. A vua mi, a sat mite lakah zong kihel kha thei. Thong tawngnung pena a koih zong amah hi pah hi. Bang hang hiam cih leh a kisat zawh tak ciangin a pusuah khak het loh nadingin ah a tawngnunga koihpa zong amah hi a. I lai i et tak ciangin ah Lai Siangtho tua Matthew Henry bangin ah bangci a gelh hiam cih leh, Matthew Henry pen in ah sawltak Paul le Silas pen a nungzang uh kisat in ah, sikai in ah, tua cipi a natna tawh thong sung tung, an kipia lo, tua banga a khe a kol, sik kol kibul a a om lai un ah, zankim cici ciate, zankim laitakin ah la sa hi ci. Ute naute, zankim la i cih pen na na om ahi ve. Midnight song kici. I mawhna, i dahnate bang hi ta? I mawhna le i dahna hong a pua ding Jesu i lawm. Tua la a phuak Joseph Scriven kici pen bang, amah nuntakna i et tak ciangin ah zankim la hi. Dah mahmahna, gik mahmah a sak, tua panin ah aman tua a kahna la i ci ding hi a, Pasian a kingakna la pen aman ama a dinga phuah hi loin, a la thu na na en le uh teh, aman ah a nu a hehnep nadinga a phuah hi kici ei ve. Amah pen Ireland pan hi a, ka theihkhelh kei leh Ireland pan hi a, a kitenpih ding nu tawh ni nih bek hi a mi sap laitakin, amau zing thai mah ciang a kiteng ding ci a, lui gei khat a kimu ding a, amau kingak in ah, tua a lawmnu pen, a lawmnu ding pen sakol tawh hong pai in ah, a sakol tungah tuang a, lei hong kan in, tua lei hong kanna a lei tungah a pai laitakin ah, bang ging khat hiam za hi ding ven, a sakol pen thakhatin tai in ah, a numeinu pen tua tui, leitung panin ah tua tui ah kiasuk hi. Ama muh tektekin kia hi. Tui ah si hi. Tua pen amah mah in zong puak haksa sa, na sa lua. Ahih manin ah amah Ireland ah om nawn loin ah Canada ah pem hi. Canada a tun ciangin amah, aman ah nasep siamna hau mahmah in ah, khutsep, khut nasep siam ahih manin ah, singatna le sek khat tawh mi inn bawl khawng huh kawikawi in tua bangin ah vak hi kici. Amah laisiam hi, hih pa. Tua banga laisiam ahih manin ah British te in ah Canada zong a uk lai, America zong a uk lai uh ahih manin ah, British te i captain khat in ah tua Canada om pen in ah laisiam ahi cih a tel tak ciangin ah a tate lai hilh dingin tua Joseph Scriven pen na cial hi. Joseph in zong tua lai a hilh ciangin ah tua captain tanu, captain pa tanu a upa pen, tan 10 zo ding tua laivuanna a man a huh pen tua tawh hong ki-it uh hi. Hong ki-it in ah, hong ki-it toto in ah, laivuan zo man maw, zo man lo maw cih tel keng in ah, a hiang tua nu pen a kiten ma un ah si ciciat ahi ve. A kitenpih ding nihna sun ta hi. Tua a zak ciangin a nu in ah leitung khan khat pianna, ka ta aw, hehpih huai luate ci-in ah na na vei mahmah in, tua a vei a puak zawh loh thu a zak tak ciang Joseph Scriven in ah a nu a hehnep nadinga i mawhna le i dahnate a pua ding Jesu i lawm maw, Pasian kiangah i nget ding tampite i nget loh hang zong hi thei hi. Tuni-in ah ute naute, aman zankim la a nu a hehnep nadingin ah na na phuak a, hoih bel hi kha a ding cih phuak pen in zong bang dinga phuak a, a tate li sih manin hon khatvei thu a, a tanu lite a sih manin ah a cih nading bel thei kenteh, a zi bek suakta in, a zi in ah a pasal kiangah kei bek suakta ing ei a cih tak ciangin, i Lai Siangtho sungah tua Kumpite nihna a lian 5, a lian 4-na, numei, meigong khat in ah, numei khat in ah, tatsel numei khat in ah ta hong nei ci ni, Elisha hangin nei, a ta hong sih tak ciangin ah amah in ah Elisha kiangah paipih in ah, tua a ta a paipih pen Elisha in galmuh ahih tak ciangah, a nasempa Gehazi maw, kiangah va pai mengmeng inla, hua lai-a numei pen hong pai dan nawh pai lua ahih manin ah, "Is it well? Na teng hoih hiam?" va ci in ci ei ve. Tua numeinu in ah hoih bel hi, hoih hi ci ei ve. "It is well," ahi ve a dawnna. A tapa a si pen tawi, a tapa pen a inn a koih in maw, a si pen a kamsangpa lup nadinga a bawl, a zin cianga a lup nading pen a lumsak in, aman ah tua kamsangpa in a nasempa a dotsak pen, a dawnna pen, "It is well." Hoih khin lel ei, hoih mah ei. Tua hangin tua la pen a phuakpa in bang hanga hong phuak hiam cih leh, aw, sihna a zak tak ciangin ah ken zong Jesu sungah "It is well." Hoih mah ei, hoih bel hi, ci ei ve man. Ka tanute sih hoih a ci hi keng. A hiang Pasian sungah nuntakna, haksatna zong Topa in hong tuahsak khempeuh pen a hoih pen hi ci-in ah aman tua la na phuak hi. Tuzanin nute naute, mi zankim la pen i sak tak ciangin i lungtang hong zo ei ve. Ei zong i tuahkhak pawlkhat a na vilvel, haksa i sak zong om kha inteh. Sawltak Pawlte a dingin en leng, Topa, ei bang hi leng, Topa nong mu hia ci phot zezen leng kilawm maw? Ka nungzang khawng uh bangzah vei hong kisat a, a sikai khawng na mu hia kici le kilawm. Ahi hangin ah sawltak Pawlte in ah la sa ahi ve. La sa. Phatna la sa in, biakna la sa uh ahih manin ah, tua Matthew Henry pen in ah a leitang mahmah in zong nungzang a natna tawh kidim a, a khe uh sikkol kibulh a, tua mi nihte lasak zankim laitakah a sak citciat pen hih a leitang nangawn in ah na en in ci-in ah, leitang a nungta dingin tuat leng, a na na en in, "Amen," na na ci a, zinling hi ci ei ve, Matthew Henry pen in maw. Tua zinling pen a lamdang hi kei. Pasian in ah zinlingsak a, lungtang zong lingsak hi. Hih lai-ah thongkiapa tua panin ah, tua zinlinna hangin ah, aman ah a nuntakna, dotna mah a kisam mahmah pen, ka hotkhiatna ka ngah nadingin, gupna ka ngah nadingin bang ka hih ding hiam? Topa Jesu um in, tua tan a top level, Mikangte Western Gospel ahi ve, American Gospel. America pen in ah gupkhiatna pen nang a ding bek hi, nang bek in a sang in, tua pen amau theology pen ei kiangah zong kihilh a. Ahi hang Paul i gen pen Jesu sang in, nang na san manin, na innkuante lawh ding na hih manin ah, nang le na innkuante in gupna na ngah ding hi ci e. Aw, mimal bek a pianthakna na hi lo ei ve. Pianthakna pen a nu a pianthak ciang, a pa pianthak tak ciangin aman lawh teitei hi. Bang a, William Carey hi lo, C.T. Studd kici, British te i missionary Sen gam a paipa, China, Africa, India tawlkhat hong pai, tua zawh ciangin ah Africa pai a teek mahmah zawh ciang, ciangkhut tawh Africa paipa in ah lungdamna thu gospel pen sunphuk maw, smallpox, sunphuk natna tawh kibang hi ci. Sunphuk natna i cih pen kilawh baih lua hi. Nang na innkuan uh a khat in a vei nak leh a dang teng zong kithawi kholh kul e maw? Bang hang hiam cih leh kilawh gai hi ne. A gentehna khat, Dimapur a Nagaland panin ah, hiah Dimnu unu tanu, amau a Naga suah hi in ah, tuate pen, Dimnu nu pen Nagate aute hi in ah, a nu pen, a tapa pen Dimapur panin ah hong hawh hi. Guwahati a ka om lai un ah, ka om lai un ci mawk leng, mission compound a ka om lai un ah, hong tung in ah, a mit na sa hong tung ahi ve. A mit na sa hong tung ahih man, Daniel, tua ka tapa uh Ginsian Mung pen lawh masa pen. A Ginsian Mung pen in ah a nau, tua Tosi Thang Lian Mang pen tukhawm in ah, hong en aw, hoih tak hong en aw. A nau zong thumang mahmah, a u pen a et leh amah zong a mit na pai. A unau a kilawh pah. Dimnu zong lawh, ka nu zong lawh. Ko innkuan a kei bek dam lai maw? In ah zan nangawn a mitlim lang bulh nuam phial e maw? In ah tua pen tua laitak a tua Dimnu naupa, Doctor Samuel, Doctor Mungpu pen, a nasepna pan a ko kiang hong hawh pak e. Amah siavuan hi in ah hong tung in ah, amah zong lawh. Amah zong lawh uh ahih man, amah zong tua a mission nasepna lamah a kik ciang, aman zong a innkuanpihte na lawh behlap lai hua lamah. Tua hi ve a gen nawk. Lungdamna thu pen kilawh baih lua hi ci hi ve. Maw, kilawh baih lua. Tua hi leh ei piangthak na hih leh, maw, piangthak na hih leh bang hanga a dang lawh thei lo i tam? Ci ei ve, nawngkai mahmah. Natna khawnga kilawh gai pahpah a, Covid bang, Covid bang bel, lam khat peuhmah ci hi a, meter bang khat ci a nih a, tua lai-ah om ding ci a, Covid lai-a i din nading a kigit khawng zong muh kawikawi in om lai e maw? A tua hong tun masak lai bang a bangci nat ding hiam cih kithei lo ahih man, mi i muh peuhpeuh zong Covid a kimu ahi ve. Kei bang nin pai ding a pai thei e. Amah Covid sung pen vakkhiat khol loh ding ci ahih man, ka nu pen pai leh zekai lua pai ciang. Tua ahih man nitak a kei pai thei e. Tua banga nitak a inn hah, inn nin ci nin ah, an them ei bang ei teng, saphuk lai-a tawi in ah, ninbungpi lama pai cianga mi i kituah peuhpeuh pen Covid a pai hi leh kilawm kisa. I tun kik bang ciang khut khawng sil in ah, kua hiam khat in a gen, i Covid hong tun leh khut sil, kinak sil lua hi diam, ka lup ding ciang zong ka sil kha liang hi ci e maw? Khut pen nak sil lua in a lup ding ciang zong sil kha cih bang. Hih lai-ah Jesu um in, a umpa na hih leh na innkuan bup un ah kilawh gai ding na hih manun, no innkuan bup in ah tawntung nuntakna hotkhiatna na mu ding uh hi. Ute naute, tua zan in ah ci ni maw, ama in Topa Jesu upna hangin innkuan bup in hotkhiatna ngah a, amah mah in a satna liammate tuamsak. Lamdang mahmah, aman zong Topa min mah tawh na tuamsak a, hih i et tak ciangin ah zinlinga lasakna a ngaihkhiatte hangin a dotna kisam mahmah dong hi ding hi. Tua upna hang mahin innkuan bup in hotkhiatna ngah a, maw, hotkhiatna ngah a, ama tua innkuan in ah amau tuiphumna zong tua zan mahin na na ngah uh hi. Ute naute, tuni-in ah i pianthakna hang a nam tuamtuamin om thei. Hih lai-a pa pianthakna pen thongcing ahih manin, zinling ahih manin, la ngaihpi a zak manin, a hilh thei ding a muh manin, Mikangte la khat, country song, ahi hanga gospel country song ah, Three Crosses cih la khat na en leucin hoih mahmah hi ve. Three Crosses maw? Singlamteh thum. Greyhound bus kici, bus golte. Tua sungah missionary khat, tua ciang preacher, Pasian thugen khat, tua ciang banga, pilna lam, education lam a saite khat le a kizuak numei khat tuang kha hi. Tua Greyhound bus pen accident in ah, a tomin gen leng, a accident tak ciangin ah tua numei kizuak pen amah liamin a hiang si lo ei ve. Hih lai-a missionary pa pen a sih ding kuan tak ciangin ah, a Lai Siangtho a si in ah, tampi in ah, banga a si a tunga luanna Lai Siangtho pen amah in phen in ah, tua a gei-a numei kizuaknu bang hih dinga pai sawm na hi a, Mexico ah a cih leh a kizuak ding hi a ci nu pen aman lak ei ve. A lah tak cianga tua nu in ah tua Lai Siangtho sisan buah kaina pen na la in ah, tua nu pen piangthak mawk ei. Tua nu la tua Lai Siangtho pana piangthak in ah tua mi thumte si ei ve. Tua la a kiphuak pen in ah, lamgei-ah singlamteh thum na mu dinga, tua singlamteh khat pen missionary pa singlamteh hi a, a Lai Siangtho hangin ah amah numei khat na piangthak hi maw? In ah singlamteh thum panin ah bang dinga li pha lo hiam? Tua numei nu in ah a la ama dana gen ahi ve. Tua singlamteh a li nading kei pen Topa in ah amah tuak dinga man nai lo ka hih manin, a Lai Siangtho bu hong kipia in, tua in ah ka nuntakna hong kikhelsak a, tuni in ah singlamteh thum na na muh ciangin ah kei zong mawhna a si ka hi ta maw? mawhna lamah a si ka hi ta, tua mun panin ah Jesu a dinga a hing ka hi ta cih na ciamteh un ci ei maw. Tunin ute naute, hih innkuan kikhelna lamdang mahmah hi. In a banah Philip thu tam lo gen leng ut ing in ah, Philip pen upate lakah khat ahi ve, a kiteel lakah. Upa kiteelna ah Sawltak a lian 6-na a cin nading uh, bang a siamna uh hi lo, a cin nading uh, upa sepna a cin theih nading bang hiam cih leh upna tawh kidim, kidim tam mahmah hih sungah. A upna tawh kidim, kha tawh kidim maw. Tuate gensiatna a om lo ding, tua bang mite teel ding ci-in ah Philip zong kiteel ahi ve. Ute naute, Philip pawlpi upa dingin na cin a, tua bek hi lo-in ah Philip pen a lian 8-na, Sawltakte tangthu a lian 8-na, Kha Siangtho in Philip pen bang dinga Philip cih dihdih pen Pasian in ah vantung mite in Kha Siangtho in lenpih hiam, tuah hiam i cih leh, a min pen Greek min ahi ve, Philip kici pen. Amah Judah mi ahih zenzen hangin a min pen Greek min ahih manin ah midangte tawh kikholhna baih. Ei zong i min panin ah Zomi hi teh maw, kicih theih nang om sese maw. Den ciang i min khawng Mang min hi khin leh, kikan hak peuhmah ve. A Kawlgam lama ten lah i innkuan min, i beh min zong gelh nuam ngei lo hi tak cianga, pawlkhatte a pa a min Kap a tawpin Mikang zato in ah a ta min ding a gelh uh cianga, a gentehnan a ta a piang i min pen a gentehnan Thang bang hi leh, a pa min tawpna pen beh min sa pahpah uh ei ve, a min tawpna pen. Tua hanga Thang Kap hi pah. A nua khat piang kik leh Cing bang hi ta leh Cing Kap hi pah. Maw, a min tawpna pen amau la pah lele. Tua ahih mana ni khat ni ciang i kikan cianga Kap zong tampi hong om dingin. Kham cih khawng, Khai cih khawng, Do cih khawng kigual zeizai ding ei ve. Bang hang hiam cih leh Do beh hong piang dinga, Kham beh hong piang dinga, Kap beh hong piang ding ei ve ni khat ni ciang. Bang hangin naulakten naulak gelh lo-in ah, ahih kei leh hatzawten hatzaw gelh khol lo-in ah, i min bek mah i lak cianga bek lo. Nupi khenkhat zato in ah pai in ah ta nga khawng na na nei khin. Siavuanten ah a tate min a et cianga a pa min ei a bang linlian a i phuahte pen a min tawpna kibang khat zong om lo ei ve. Tua cianga siavuanten hih nu pen pasal nga neisa hi ci lel ei ve uh amau dana. I leitung pen ko Dimnu tawh Cape Town a, 2010 October kha a Cape Town a Lausanne Congress kici in ah tua Billy Graham te leitung bupa a lian pen tun kum kik ciang hiah Korea om ding hi. Tua pen ah kei zong hun khat tang, hun no khat tang ka hih manin ah, thugen nang hun no khat tang ka hih man pai ka hi ve uh. Ka hotel uh ka tun uh ciangah kei pen ka passport ah Zamang Ngul Khan Pau, Dimnu pen Lucy Eng Za Dim. Nupa hi ung ka cih uh leh hi kei uh teh hong ci mawk e. Hi mah ung i cih hang hi kei uh teh ci-in hong lutsak sawm lo. Ko nupa ahi sinsen pen, banga lupna khata a lupkhop sawma pai sim dana hong tuat uh e. Tua tak cianga ko hotel pana ka president nu, tua kei sepna ka president nu pen phone in ah, hih lai-ah ten hong lutsak sawm kei in, hong gensak dih in ci-in ka phone uh ciang aman ah, amau pen nupa hi mai ci-in ah tua ciang lutsak e. A hang bel i min tawpna a kibat loh ciang, Lucy Eng Za Dim Pau cih kigelh le bel buai lo. A yang sau lo ding hi ven maw. A Lucy, Eng Za Dim Pau. Mi li le nga bangin zong kihawm le tang thei e tua ta zahzah min pen. Gam thumna tuate khawng ken zong tam veipi gelh kei ve. Tam veipi mah zong gen kei ve. A yang ei a ten bel kizui, a zui pawlkhat om hi. Citizen a lak ding tak uh ciangin ah, sih le sih, man le man, ka innkuan min uh, ka tate zong a kikan uh ciang, nidang ciang Mikang gama kikan tak ciangin a kimangngilh loh nadingin India lama, India ci maw, Kawlgamate tawh zong a kitel nadingun ci-a a gelh pawlkhat om hi. A yang a tamzawten amah Kawlten zong beh min nei lo ahih manin tuaten zong ong na dep bel na na hi ding hi. Inah bangbang hileh tua bel thu tuam hi. Tuni-a i gen nop tak pen Philip min ahih maninah midangten ah, a Greek ten zong na na nel tuam maw, a Rom ten zong na na nel tuam ahih manin Topa in hih Philip pen zatna khat ong nei mawk ei ve. Tua hanginah bang na sem hiam cihleh Topa inah tua Philip vantung mite in la-in amah Ethiopia kumpipa sumkempa, amah Jerusalem a paikan, Passover paikan ankuang tua a kiluina a sim dinga hua Africa bek pana ong paipa, sum zong a hau mahmahpa, tuapa pen amah Isaiah bu a man a lei hi ding hi sum tawh. Tua pen siminah amah a kitha, tuuno banga kithat dingin a kitonpih hi. A yangin amah in a kam ka beek lo hi cih lak khawng Isaiah 53na a sim laitakinah tua Philip pen inah ama kiang tung lianin a sakol lengah kahto in tua na sim pen na tel hiam ci. Tel lo. Jesu thu genin umin tuiphumna pia in Pasian in tua mun pan amah tuahkhia hi. Ute naute, ei bang hileng Philip pen Zomi khat hileh a lai a mualsuang a bang gelh ding hiam cihleh Pasian in ong tuah kawikawi khat. Kei pen a tuam ngiat Peter in zong a ngah lo maw. Ei pen a kisial nuam nam i hih tak cianga Peter bang pen Pasian in a mun khat pan tuah in mun khat a koih lo. Kei pen Pasian in a ong tuah in hua Ethiopia gambuppite i sumkempa tuapa kei hilhna piangthak ei ve kici le kilawm e. Sia Thawng No thugenna saman siampa inah Zogamah cingpi om le zong man lai ding hi cih kigelh hi a cih dan deuh a maw. A samat teng kigelh sukna ah a dang om lo ciciat ahih man a man lo hi beka om le zong man lai ding hi. Tuni takinah Billy Graham hanmual ah va pai, tutung zong va pai kik kai ve uh a, Billy Graham hanmual ah i lungsim khat ong sukha mahmah pen Billy, Doctor, Reverend cih zong om lo. Billy Graham bang hita, a preacher of the gospel hi a, lungdamna thu gen lamdang mahmah. Ama a dang a gentehnan Billy Graham Evangelistic Association mukhepa cih khawng a gelh ding tam luai. Amah Guinness Book of Record leitung bupa khatvei thugena mi tam tutana amah ahi ve. Mi tam khatvei kikhopna thugenna a tam lakah a gen penpen pa hi. A yang tuate khat zong om lo. Oh, preacher of the gospel hi. Lungdamna thu genpa. A nuai-ah zong a dang om tuan lo. Mawl taka a hankuang pen thong sunga a thongkia khat inah ama khut tawh a bawlsak tektek ei ve tua Billy Graham a kivuina hankuang pen. Ute naute, Pasian i muh taktak leh i kineusak nading na tam mahmah hi. I muh khol kei le bel i kiletsak nang khopna tam mahmah e maw. A hang bel nang kei sang siam zaw, nang kei sang kei, ken kei pil zaw, ken khua mu zaw. Den tukal sung khawngah Tulsa lam leng ding khawng zong om hi hangin hong lungdampih ung inah. Bangbang hileh a leng masa dingte khawng zong ko a leng masa ding cih lungsim na nei het kei leu cin. Hehpihna vive ve tuate. A zakdah huai penpen ahih leh hehpihna i kisap theihpih ciang ahi ve a zakdah huai. Pasian hong hehpihna zong ki-ultungsak inah no sang kei cih pen. Tua ahih manin tuni tak inah hih lai-a Philip pen a innkuanpihte, hih lai-ah a tanute, Sawltakte tangthu a lian 21na maw? Mu mengmeng kei nu cinah, 21 a neu 8 le 9na ah tanu li nei a, khatna a tanu lite pen virgin nungak siangtho hi cih kigelh citciat ahi. A gamtatna uh siangtho hi cihna hi. Numei Lai Siangtho inah virgin a cih ciangin nu le pa kikalah siangtho. Tua bek hi loin mite telna zong a siangtho numeite hi cih ciamteh ngam hi zen ei. A nihna amau kamsang ei ve, amau pulak theihna, hong tung ding pulak theihna a unau li uh a nei ei ve. Aw, Philip inn sung pen a thupit dan. Tanu li nei, a li uh a kamsang tan tung thei. Ute naute, tuninah i tate khawng a li uh na thongkia ei cih sanginah, a li uh na Kha Siangtho inah maw, a maban ding pawlpi sunga ding Pasian Kha in hong zatsak ei cih pen kua deih lo ding. A pa a kipan ahi ve tua pen, a pa a kipan. Kha Siangtho in a tuah kawikawi ding mi khat ahih manin a tanute zong Topa Kha mah inah na zanga, amau ken bel i thunget ciang zong maw, Topa ta hong pia in cih ciang bek a nget ding hi lo. Ta nong piak ciangin nu gil sung mah paninah Kha Siangtho tawh a dim hi ding hi. Nget ngam ding hi. Tuisik khawng ei bel a kamsiam nam hi na maw? Zong a pau pha ngam lo nam hi kei kha leh ci-a, dawi khawng mah in a ngai khinkhian ding sa e. Dawi in ngai loin Pasian in a zak ding a i pulak hei ve maw? Topa tua bang ka deih hi, tua bang hong pia in, thungetna nei ngam dingin Pasian min mah tawh banga man ngam ding, claim ngam ding e, ngen ngam ding e. Hih lai-a a pa pawlpi upa masa na hi. Kha tawh kidim ci-a ciamteh a om a, upna tawh kidim pa pen, tuni-in ah amah Kha Siangtho in a zat pa pen, a tate mahmah zong Pasian Kha in ah a zat suak e. I dimna lamlam i tate zong na dim suak ei ve ua. Gensiatna dim mite pen a tate khawng zong hong pau theih ciang gensiatna tawh hong dim lel ding hi. Hazatna tawh dim pa pen, nu pen, a tate zong hong let ciangin tua bang hong suak ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Philip pana i sin theih pen, kei mahmah in lawh ding ka hih man, kei nuntakna in zel ding ahih man, ka tate, ka tute, Topa, kei mahmah nangmah hong it, nangmah tawh a dim hi dingin ah Topa hong huh in ci-in ah thu nget ding hi. Priscilla le Aquila a tawh a zawh nadingah, hih pen sermon khat dinga, nih vei gen dinga, Priscilla le Aquila thu tuama ka bawl hi. Tu zinga a tomcik a kong lak pak hi. Aquila pen Jew mi hi. Lai Siangtho siamte in ah a pianthak ni ding a gen uh tak ciangin ah, amah pen Pentecost ni-a, kha kibuak ni-a, tua laka piangthak dinga, tua a seh ei ve ua, tua Aquila kici pen mi piangthak hi. Ahi hangin ah Priscilla kici pen Rome te ve, Rome numei, mihau hi, middle class hi. A hau penpente, tuate nuai-a te hi. Rome ah ci thei mahmah uh ahih manin ah, inn zong gina tak na na nei hi tuang. Mi in zong a zahtak khat ei ve Priscilla pen. Rome citizen maw. Ei zong gamthak i tun ciang citizen lak ni bang laidal khawng mah tawh ma nong kila lingleng uh e. I lungdampih dan maw pawlkhat, ka nite khat, ka nite khat Mangkam lah, dotna America citizen lak nadingah dotna za om ahi ve. Tua dotna za pen bang kihilh suk kihilh toh le zong a kihilh masa pen mangngilh masa cih bang pian khat a, a tawpna, a cih nading thei lo ve. A ni tung ta, a manah tho to, Topa phat kei ci ahi ve man. Topa phat kei. Topa tuni pen citizen ka ngah ni ding ahih manin ah lungdam kong ko hi ci to dan ahi ve. A cih mawh man zong hi mai thei. Citizen ka ngah ni ding ahih manin ah lungdam kong ko khol hi ci-in ah tua thu deih tak khawng ka ngen. Ka va pai le ci ahi ve. Ong dot masak pen zong tel mel lo. Inah ka nuih mai hiuhiau leh ong hehpih mahmah hi ding ven, ong ci ei, ong ci mawk ci. A dang zong dong nawn lo inah. Zong teek khin lel ahih ciangah, ahi pen piaksuk lel ding hi, ci hi mai thei, ong ci ei, ong ci inah. A lai, ama cih dan hi leh, zingsang ka thawh a kipat citizen nong piak ding manin ka lungdam ka cih pen a taktakin piang ei ci e. I phone le amah pen na halleluiah lua, na lungdam lua i ciangah gen nop na hau mahmah hi. Rome citizen ahi ve hih Priscilla pen. Rome mi hihna pen Paul khawng Rome hi lo ahi ve Paul. A hiang Rome mi hihna na nei ahi ve sawltak Paul. Rome mi hih theihna pen nam nih om hi. Rome te sisan a pian ding hi khatna. Ahih kei leh Rome sisan a piang na hih kei leh na pa hiam, na pu hiam pen Rome te galdona ah ama hanga galzawhna khat a ngah leh tua galzawhna a ngah manin Rome te citizen cih pen ngahsak thei. A hiang tua lo khat pen sumhau mahmah in ah lei thei. Sawltak Paul innsung pen ni khat lai-in ah a ci thei mahmah khat hi ding hi. Tua hanga man kei Rome citizen, Rome mi ka hi hi a cih theihna pen a kilei maw, a pu khat in a gal Rome min tawh na zawhsak maw, kitel lo hi. Bangbang hi ta leh tuni-in hih lai-a Priscilla pen mi thupi khat hi. Tua hun lai-in ah Rome te le Jew mite kiteng peuhpeuh pen a kiphal lo ahi ve, a kideih lo ahi ve. Ei lamte gen dan le leh ui le keel banga kingaihsun. Ahi hang a piangthak tuaktuak ahi citciat manun nang Rome, nang Jew hi lo-in ah nupa a na om ahi ve ua. Oh, cross cultural marriage kici maw? Namdang tawh kitenna pen baih zenzen lo ding hi. Ko zong tun Mikang mo nei hi ung. Ngaihhuai peuhmah amah bel maw? Kei bang sap ciang pa mah hong ci ngaungau kei e. Mikang khat in pa hong cih ngaungau kei pen hong khum zungzung e maw? Pa bang cih ciang zong kisang tuam hi le kilawm e. Hih lai-a, Rom mi khat le Jew mi a kigawm thei ngeingei lo dinga, amau khang tangthu ah zong a kigawm thei ngei lo dinga, philosophy maw, amau pilna sut dan ah zong a kigawm thei ding hi ngeingei lo pen Jesu Khrist hangin nupa suak thei e. Lamdang mahmah e, nupa suak thei in. A taktaka Priscilla pen micim, mite zahtak mi khat, mipil ahih maninah a Lai Siangtho mahmah zong nihvei Aquila le Priscilla kici a, gukvei pen Priscilla le Aquila kici. Dimnu le Paupu cih mah bang hi. Paupu le Dimnu cih pen nihvei bek hi inah, a hiang Dimnu le Paupu cih pen gukvei cih tawh kibang ahi. A numei in makaih cihna ahi ve. A numei pen zahtak zaw cihna ahi ve. Ute naute, ei bang tua bang hi leng bang i suak tam? Pasalte sangin i min bang thang zaw kha leh, kidawm lo mai thei hi hang maw? Peuh kituhtuh mawk leng kilawm e. Ahi zongin ah hihte nupa picinna pen tuate khawng buaipih lo ei ve uh amau. Kua minthang zaw, kuan Pasian in zang zaw cih pen amau buaipih loin Pasian zat ding ahi thei uh lungdam lele maw? Tua pen a thupitna khat uh hi. Amau tua Claudia hun lai-in ah bawlsiatna na thuak a, Jew mi Aquila ahih manin, Aquila hangin Priscilla pen a pasal hi lo a, a zi ahih manin ah, Rome panin ah Jew mi khempeuh pusuak un, Rome khuapi a teng thei lo ding ci-in ah Claudia in notkhia, hong paikhia hi ve uh a. Hong paikhiat uh tak ciangin Sawltakte tangthu a lian 18na ah amau Korin ah na tengin sawltak Paul zong tua lai-ah Priscilla le Aquila te inn ah kha 18 na om in, puanbuk lam, puanbuk khui siam mi ahih manun puanbuk khui kawmkawm in ah kithalawhin Pasian na sem uh hi. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah sawltak Paul in ah hihte nupa pen aman a pattah, Pasian sungah sanggam bangin na tuatin, bek loin a Lai Siangtho i et tak ciangin ah Paul in ah Nero, hiah, bawlsiatna hangin ah maw, Nero hun a bawlsiatna hangin Rome khuapi hong hal tak ciangin Nero pen a gitloh dan bel Khristiante gentheihsak ding cih a ngaihsutsut ciang, a lampi ding a zonzon cianga lampi khat bek mu in, tua pen Rome khua hal mawk ei ve, a kim khat hiak tan kang ei ve. Tua a kang pen Khristiante hal hi ci ahih manin Khristiante bawlsiatna thuak hi. Tua a inn kihalna Priscilla in hong ken inn pen, ahih kei leh Aquila tawh a nei uh inn pen kang ahih manin, hua panin Efesa hong kituah kik e. Ute naute, Claudia hanga Roma ten theih lohna hangin a lungtang sung uah nasa in vei in, bangzah in kipei le zong phatuam lo ding ahih man, Aquila le Priscilla in khatvei zong kam khat zong tua kumpipa hang cih gen loin a kihawlkhia hi uh a, a kihawlkhiatna munah Pasian na sem a, a inn a kat ciangin Efesa lamah hong kibulphuh in, tua lai-ah tua Apollo tawh hong kimu in, Apollo pen thugen siam ahi hanga Jesu thu na thei lo, Tuiphum Johan ciang na na thei khat, Pasian hong muhsak tak ciangin ah Topa in ah tua bangin hihte innkuan hong zang hi. Tua bek hi loin ah Paul in ah Roma lian 16na a neu 3 le 4, kei a dingin a ngawng uh a pia ngamte hi cih ciang, sih ni ding tung leh kei sih tanga a si dinga a mansa hi ci ei ve. Hihte nupa i Pasian a belhna uh le Pasian mi tawh a kikholh tak uh cianga Pasian mite a it dan Paul in ah kei a dingin a si ngamte, amau lutang a pia ngamte ahi uh hi. Tua bek hi loin ah amau inn ah pawlpi om hi. Amau inn ah pawlpi om hi. Nidang lai-a ten biakinn tuam na nei zo tuan lo uh a, inn ah kikhawm hi a, tua Priscilla le Aquila inn ah zong om a, tua bek hi loin ah tua Philemon kici i Lai Siangtho Hebrew mai liana pen Philemon, Philemon zong ama inn ah biakinn khat, amau biakinn, Philemon pen amah zong pastor hi pah le kilawm. Hih lai-a Roma ahih kei leh Efesa a pawlpi om pen ah zong hiah Priscilla le Aquila pen amau zong sia nasepna a nupa uh a na na sem khawmin Topa min tawh Topa in ah a na zat khopte hi. Tuni in ah i gennop a zawhna ah no Philip banga, Philip mah bangin Kha Siangtho in a zat manin ah a innkuan bupun Pasian zatte suak. Priscilla le Aquila pen namdang tuaktuak ahih hangin ah, lungdamna thu a dingin tuni-in amau tangthu kigen kik a, Topa in ah sawltak Paul na zin tun bek hi loin ah, sawltak Paul in ah ama inn bangin a seh theih Rom khua ah, Efesa ah, Korin ah, mun thum ah Pasian nasepna a nei ve. Hih nupate in ah Rom ah, hih lai-ah a laikhakna Rom ah khak kik ahih man Rom khua tung kik hi ding hi. Paul sih ding kuan tak ciangin bangbang hi taleh mun thum ah, khuapi thum ah Pasian na a semkhawm. Tuni-in ah i nuntakna ah zi le pasal ding khawng Topa gam a dingah i sepkhopih theih, Topa i biakkhopih theih, Pasian i sapkhopih theih, phatna i sakkhopih theih, innkuan-a Pasian a biakhawm, Pasian pen ko Pasian bek hi ci dinga innkuan bup-a a nungta dingin ah tuni takin kicial hi hang. Ute naute, a thakin ah hih lai-a Philippi thongcingpa, ama pianthak manin a innkuan bup-a pianthakna ngah ahih leh, tu laitaka ta le naute piangthak lo neite in zong tuni tak hun in ah kei hangin Topa Pasian aw, ka tate hong lawhsak inla maw, ka tate hong lawhsak inla, amau nuntakna nang hong mu ta hen. Jesu Gumpa Topa in hong sang hen. Gupna sung huang sungah hong lut hen. Tua bangah a ci thei dingin ahi zong Topa in ah veina hong piak ding kisam. Topa in inn sung mah hong ciah kiksak ding kisam. Tua dingin ah ute naute, i vekah thu ngen khawm ding hi hang. Sawltak Paul in Priscilla, Aquila te aw, Topa gam a ding ka naseppihte aw, cih kammal zang e. Ka nasepkhoppihte aw, sih nading tan ah zong kei tangah a ding ngamte aw, na pawlpi uh, no biak, no inn sunga om pawlpite zong ka phawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in tua bang mi kisam e. I tuntunna gam leilu i tung zong, leitawi i tung zong, Pasian in ah tua banga nupa a, a ding kip a, ko innkuan in Jehovah na bek ka sem ding uh hi. Ko innkuan in Jehovah bek mah biakinn ka nei ding uh hi. Jesu tawnin Topa ka phat ding uh a, Topa Kha in ah kote nuntakna hong makaih tawntung ta hen ci-a thungetna nei nuam, i vek a nei nuam dingin kilamen hi hang. Ute naute, i vek mah in ah ding zeizai ni in ah, tuni takin ah i thungen, tua thu kong gen tungtawn in ah, ki-apna bel nei nuam hangin, Nang na omna nuam cih la pen, a la i sa thei pak tam maw? Nang na omna nuam maw? Tua la i sak zawh ciangah i vek a ki-apna, thungetkhopna nei ding hang a, ken thupha piakna tawh hong zo ding hi. Sia Go, nangte biakinn ah tua phatna luangkhawmte tawh mi 21 tawh na pai hi ung. 2019 kumin a biakinn mai-ah Sia Pum Khua Thang kiangah hih la na phuah lai-in ah bang ngaihsutna nei a na phuah hiam ka cih leh, aman bang gen hiam cih leh, aw Pa Pau, inn thupi, mihau miliante inn zong pai khin ing. Ahi hangin ah inn khenkhat zawng mahmah napi-in hau mahmah uh cih ka mu hi ci e maw? Tua hanga zawnna zong hauhna thupi pen cih kammal ka zat hi ci e maw? Zei Topa a om ciangin a langlamin leh gen leng Pasian om lohna inn pen a hauh hangun a zawng mahmah hi. Tuni takin Topa Philip inn hong suaksak in. Philippi thongcingpa inn bangin ka innkuan un gupna hong ngahsak in. Ahih kei leh Priscilla le Aquila bangin khuapi thumah teng manin Pasian na sem uh. Topa tua bangte hong hisak in. I vekin ah hih la, biakna i sak kawm, i sak sungin ah ki-apna zong hi. A zawh ciangin ah thungetna nei ding hi hang. Thungen khawm ding hi hang. Pasian, tuni takin ah nangma hehpihna Topa, nang nong om ciangin ah Topa mun khempeuh nuam a. Oh, ka innsung ahi zongin Topa, ka sepna ahi zongin, ka mimal nuntakna ahi zongin Topa, oh, nang nong om ciangin ah nuam pan ahih manin Topa, tuzanin ah nangma ompihna, oh, takin ah Topa kong kisam uh hi Topa. Oh Topa, nangma ompihna sun le zan in ah Topa, hih sun lo sungah geelna sepna bawlna sungah Topa, nangma ompihna kong kisam pha uh hi. Mimal nuntakna nangma ompihna kong kisam pha uh hi Topa. Ka innkuan bangkua sungah nangma ompihna kong kisam pha uh hi Topa. Oh, ka pawlpi sungah nangma ompihna kong kisam pha uh hi. Oh Topa, nangma ka sepna ka bawlna nangma ompihna kong kisam pha uh hi. Lom le gual ka kikal nangma ompihna kong kisam pha uh hi Topa. Nangma omna sungah Topa nopna kicing om ahih manin, nangma ompihna a thakin ah kong lungdam uh a, a thakin ah nangma ompihna kong ngen uh hi Topa. Halleluiah, nangma ompihna kong ngen uh hi Topa. Nong ompihna mansa Topa, nangma ompihna thuk zaw in Topa kong telsak. Thuk zaw in Topa kong telsak Topa. Topa Pasian, Philippi thongcingpa kikhelna hangin innkuan bupa nangmah muhna a suah mah bangin, tuni tak hun a bat nei innkuanpihte piangthak lo veina hong pia inla, ko hangin ka tu ka ta uh zong Jesu nuntakna sungah, Topa huang sungah kitelna hong nei ta hen. Amen. Kote in ah Jesu Khrist Gumpa Topa ka san bek uh hi loin, tua sangte hangin ka innkuanpih uh, ka zi uh, ka pasal uh ahi zong, ka tate mahmah uh ahi zong, Topa nangma gupna huang sungah a tonpih thei dingin ah, tuni-in Philippi thongcingpa mah bangin kote nuntakna hong phungvuh ta in. Sawltak Philip in ah tanu siangtho, tanu nuntakna manpha li nei a, Pasian kamsangte ci-a hong tung ding thu pulak theihna ahi zong, Topa in thu a mop tua bang tanute a neih mah bangin, kote nuntakna zong Topa nangma ompihna tawh ka tate uh nangma thu gente hi hen. Amen. Nangma phatna lasate hi hen. Amen. Nangma vai-a kihelte hi hen. Amen. Nang hong itte hi hen. Amen. Nangma nasem nuamte hi hen. Amen. Topa, zu le sa a ne ding, a dawn ding ta nei lo hi ung. Nang khamtheih guihtheih a dinga a kibual ding ta khat zong nei lo hi ung. Amen. Tua hangin upna tawh tuni-in ka tate uh, ka tute mahmah uh zong Pasian Kha ompihna a tang dingin, tuni-in ah Topa nangmah vangliatna tawh hong tuam siatsak ta in. Amen. Priscilla le Aquila mah bangin nupa a na khun sem thei, a semkhawm thei dingin, haksatna, gimna, inn supna, inn katna, ahih kei leh hawlkhiatna, mindaina a tuak zong, a thupi pen ah lungdamna thu mah paina khempeuh ah a gen dingin ah kote nuntakna hong zang ta in. Amen. Nangma thupi sak pen mah thupi hong sasak ta in. Amen. Nang a dingin hong nungtasak lai ta in. Amen. Tua hangin Topa, ka maban khempeuh a neipa, nangmah in tuate khempeuh mah hong gualzawhpih ta in. Tu-in i Pa Pasian ompihna thupha, Ama Tapa Jesu Khrist tawh kikholhna thupha ahi zongin, Kha Siangtho ompihna, hopihna, makaihna, tuisuahna, kilamthakna, ahih kei leh nuntakna gahpha nuntakna tu le tawntungin eite innsung ciatah kipsakin om ta hen. Amen. Amen.